Mal, mal, mal. Kɛ dun wala kɛ dun ɛ? Kɛ dun wala kɛ dun ɛ? Mala, mala, mala. Biaric, biaric. So bɛ nɛ kɔŋ tɔ bi kan wä mi cop kan kɔlɛ. So diɛ bänän kɛ kui̱ ko ma la yɛn wä cɛ bath kiɛ ma di cɛ bath mi ciɛŋ la yɛn a jiök ma di cɛ bath. Tɛ ɛnɛn. So bä back again. Bä ti gɔw bä kɛ lat again. So bia kɛ nɛn kiɛ bia kɛ si ti gɔw ti tɛk lɔcdun ti leny ni tɛ wen. So kɛn ba bä lat yɛ cɛ ni kɛn tɔtɔn. A few moments later. Ɛ kuɛn tɛn ɛ lɛn kuɛn kɛ gua̱a̱r na guɔ̱mɛ ni. Ɛ cuɔ̱ŋ a bä cop rɛc ɛ tɛ. Nyal nyada, nyal nyada. Nyal. Wili, wili. Ci kuɛn. Ci kuɛn. Dämɛ ci kuɛn ŋɔrɛ kuɛn. Ɛ ran ɛ dä marɛ. Ram kuɛn ɛ dä marɛ. Marian. Marian. Ɛn ŋa̱n ɛn cualɛ ma di John Jɔk ɛ gat di John Jɔk. Ŋämɛ guic ɛ cin ɛ the same brother. Yeah, yeah, yeah. Ɔ kä guic ɛ di. Guic ɛ di. Guic ɛ di man nyal. Nyal nyada, nyal nyada. Ma wä gi nyal nyadu nu ɛŋu? Ci ji̱n däman wudä. Kɛ ruac ji̱ nyal nyada. Okay, I mean, ci wudä ruac, ci wudä ruac. Wudä wudä, wudä wudä. Wudä wudä, wudä wudä, wudä wudä, wudä wudä. Kä duɔ̱m thɛm mi tuɔɔk, thɛm mi nɛɛn mac ni ma da̱a̱n ŋu tuɔɔk. Ɛ cieŋ thɛl mi cam wä kɛn walɛ. Ji̱n ci ji̱n däman wudä, bi bä thom ni ɣɔk walɛ dɛ. Ai, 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 ci nɛ cam maar wudä mɔnɔ, pɛlɛ, pɛlɛ. Cuɔ̱ŋ yɛn diaal däman wudä ja̱a̱n rɛydun. Ɔ, ɛŋa la däman wudä? Ɛ te cia ben ni mi naan ci lɔcda tɛth bä kɛ raw ci raw kɛ yɛ. Ɛ te tëë di go̱o̱r nɛ kɛ thɛm mi ci nɛ la̱r yɛn ni mi naan. Go̱o̱r nɛ yio̱w tin ben yɛ thok kal in cia riɛn ni jɛ cua̱ŋ ni yɛn, cua̱ŋ ni yɛn. Go̱o̱r nɛ yio̱w ti ki̱n ti kuɔr. Go̱o̱r nɛ yio̱w miɛɛŋ. Kɛn diaal go̱o̱r nɛ kɛ yio̱w ti ki̱n ti kuɔr, yio̱w ti ki̱n ti kuɔr kɛn diaal. Ni bia kɛ yuɔr piny bia ruac. Ɛ dhɔl wa di bia yio̱w yuɔr piny. Ti la däman wudä. Däman wudä jɛn mɔ. Gat mi ci cak maar ni ram mi lat kɛ kuɛn ɛn ŋa̱c ni bä ci mi̱eth dhɔr raar baŋ dhɔr mɛn. Jɛn ɣöö ɛn baŋ kä jɛ bɛ gua̱a̱m in gat mi ci nɛ maar ci ŋa̱r mi ci ŋa̱ ŋuŋ a gua̱a̱ kä nuääri ɛn dhol jɛ bɛ ni gua̱a̱m in ŋa̱c ni ci mi̱eth dhɔr raar ɛn amɛn ɛ jiɛn dɛ. Bä na gui̱n bɛ awä awä. Gaa gua̱n kal yani lapä kal. Ŋu do̱ŋä ni ma dan ca kal bä. Kä ŋu ci kal dɔŋ lɔŋ nɔ. Kä ji̱n ni jɛn ji̱n ciɛk i̱ pan i̱ ci ruac luaak Kuɔth ni ram kän duɔ̱r jek walɛ bɛ duɔ̱r jek run. Ya diɛw jɛ ba jɛ lä. Ɔ kä ŋi̱c yɛ la ci liep pan. Mɛn walɛ kan duɔ̱r jek. Kɛ ji̱n ti na mɛ pal luaak Kuɔth ram kän duɔ̱r jek walɛ bɛ duɔ̱r jek run. Ɛ tɛɛ duɔ̱r ja̱a̱n mɛ kan duɔ̱r jek walɛ. Duɔ̱r ciɛ lat pan ba ben jek dhɔr ɔ dee ra lim jɛ bi dee dee Kuoth a ka̱mä. Ciɛ ɔ ba bä jek dhɔr pan. Ɔ kä mɛ ca lip pan nɔ ca lip bi dee nɔ dee duɔ̱r Kuoth a ka̱mä kä kɛn ben tɛ duɔ̱r ŋu bi ŋun di. Asma, duɔl Kuoth a ŋun kɛ tɛ̈, bɛ ja ŋun kɛ piny. Kɛ piny. Duni cɛ gula Kuoth ji̱n bi kɛ yio̱w a jiɛn ji̱n kɛ pal. Ji̱n ciɛŋ ma duni ɛ rat an mɛ tɛ di waŋ pariɛm ji̱n. La in a mat guam in tɛ yot ba ŋun kɛ pal yot. Te cia ben kä kɛ thäp yɛn diaal. Bia riet yɛn diaal go̱o̱r ram riɛŋ gua̱n. Ram tɔ gua̱n kɛ yio̱w jɛn go̱o̱r rɛydun. Gak mi tha̱a̱ŋ kur a lac lɔ̱ŋ nɛ gak. Tɛ go̱o̱r riet ba tok ni gua̱l lɛr kɛn thɛp tɛ ca bi woc ci lat cɛ yɛn nyuur piny baŋ. Ɛn kui̱ lɛ bä lɛl. Ɛ lar ni yo̱o̱ cɛ kɔn tɛ lat. Kɔn ti ni thɔr biɛl diɔk. Thɔr biɛl diɔk ka cieŋ rɛm. Gat ti diaal rɔ kan a ci gat li gat ŋu gar. Gurɛ nyiman an gurɛ ni ti ni yudi gurɛ kɛ gari kɛl na ni wala. Ate guji di. Ɛ mɛn a liɛp guam bu kɔn lɔ kuɛn wal. Cɛ ban kä nyaŋ a di̱i̱t wal ŋu. So nyiŋ diaal pay ban guam ci jɛl kɛ kɛ ti ŋu kɔŋ ci mal yani like. So diɛ kɛn kɛn kɛ lak buɔn mal yan te kɔn. So ɛn in duɔ̱ɔ̱r cɛ duɔ̱ɔ̱r bä diɛ ci cɛ thɔk bi liɔr kä diɛ bä nuŋ kɔm ni, but anyway, so tëë ram ciɛ liɔr kä ŋa mɔ te. Hello. Wudit ki ti mi yuk pɛn wudit. Kɛn kɛ naŋ kɛ naŋ kɛ. So okay. So okay, I will call you back. Ti ram ti nɛ right. So nyiman an ci jɛ la big diɛ ruac puɔn a mani so diɛ puɔn nyɛ bä kɛ ŋic yɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ cieŋ kä Jubä ti nɛ kɛ bi ɛn da̱ŋ ŋuan. Kɛ right ni da̱ŋ rɛw. So kɛn ta̱a̱ kɛ private jet mi naŋ ɛ direct to United States. So mi nhɔk yɛn ɣöö dee naŋ kä United States dee ji̱ naŋ kɛ jɛn private jet ɛmɔni. So ci jɛ la big deal mi go̱o̱r ɣöö di ɣöö cieŋ kä United States is your choice. Mi go̱o̱r ɣöö di cieŋ kä Juba is your choice. So diɛ ban fly kɛ nhial kä. Cuni a thɔrbil mɛn yɔr kä cuni. Cuni dee kɔn bä lo̱r tok kal gua̱a̱. Cäŋ dɔ̱diɛn ni banɛ ro̱ŋ, banɛ ro̱ŋ ni kɛ luaŋ mi gua̱a̱ mi dee wä niɛn. Cäŋ dɔ̱diɛn ni banɛ ro̱ŋ, guic yɛn a lɔŋ nɔ kä banɛ ro̱ŋ dee nɛk dee bär kɛn diɛn dee. A kɛn ti lɛn ka lɛt gua̱r wal ka gɔr ka luk gua̱r ka. Tɔ̱ rɛy ŋa̱ mɔ te jɛn te ci jurɛ lɛn. Tɛ gua̱n kɔ mi bä kɛ kä ji̱ ɛmɔ tɔt. Ji̱n mi̱eth ji̱ 24/7 kä ji̱ du cɔ pɛn ɛŋu. Wun diaal ji̱ ji̱ kiɛn pɛn ji̱n buɔyɛ ɛŋu. Kä mi̱eth ji̱n ciaŋ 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 ji̱ du cɔ pɛn ɛŋu ji̱n buɔyɛ. Ji̱n dee buɔy ni yit kä mi̱eth yɛ kɛ riöŋ ciaŋ 24/7 ji̱ dee dee pɛn kɛ riöŋ ciaŋ 24/7. Ji̱n kuɛn ji̱ kɛ mistake cu kɔn gat dumä di̱t jɛ cua gɔy cu kɔn la bändap kɛ mistake. Ɛ nyɔk bä. Riök ci kɛn dee ji̱ yan pɛn kɛ gat ma dan mi̱th nɛ ci ji̱ dee pɛn tɛ mi mat ji̱ yɔ pi cɔl i̱ tɛ mi jɛn ca kamɛn ji̱ dee dan mi̱th ni gat wuni ciɛm yɛn wuni bät nak ji̱ dun wuni. Cua la dee nɔ kui̱n nɔ mɔkɛ ci jɛn di bä lar nɔ riök diɛ mi̱eth kɛ 24/7 a jiɛn ɛn. Ŋu ci ruany dɔl lɛ cop bä. Man gɔɛ ruac a kuk thi̱n i̱ yɔ bä guac kɛ lɔcdɛ. Bunik dee ci par wec mɛ ba thɔk. La thony ni ɛn go̱o̱r ɔ ben luɔc thi̱n kiɛ kul cak lɛ la pal ji̱ kɛ rɛ. Ɛ kä cɛ wädä. Cieŋ gua̱a̱n ɔ bi naar yieen gua̱a̱n. Gani bä ci ma dɔ̱ŋ jiö cu kuän kɛ ciek ti wi̱cdɛ rɛl kɛn ŋuäkdɛ rɛl. Ɛ te jɛn ɔni ciek ti. Nɛmɛ jɛn ciëndan nɛmɛ ni mɛ ci nɛn. Kä ŋa ciek wut ɔ mi nyuth wut duëël ɔ. Go̱rɛ ciek mɔ ŋäc yɛ. A ciek ca ŋi̱i̱c kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ni mɛ ŋot ɛ kuɛ camɛ ni ŋul ti buɔ̱m buɔ̱m ti nɛn ti buɔ̱m buɔ̱m ni cɛrɛ wu. Man gɔy mɛn ɛ liɛc bɛ gɔaa liɛcɛ. Ɛn wal ci nöŋ nyɛk du nyɛk du jɛn ɛn ciek. Ɛ mɛn ɛ päl a ruac cak kuɛn jɛn na mi cɛ jiɛn cäŋ ɛ tɛk kä bä jiɛn kɔɔr. Ɛy ci jɛn ciek mɔ koci kɔn ko̱r ɛ bi luɔ̱ŋ ɛ ban col dee nin ciek ɛmɔnɔ ci jɛn. Ya wut. Ya wut. Ay kɔn mɔ ci luɔc jɛ bä. Ya wut. Man ni tɛn. Wia. Wia. Wia na rɔ jɛn. Jɛn. Wia. Cieŋ mi ciɛ dee nyuur. Cieŋ mi ciɛ dee nyuur. Tɛn kɔn gua̱a̱th dhɔr. Cieŋ mi ciɛ cɛ dee nyuur. Ci jɛn lo̱o̱k kä wuni nɔm cieŋ mi kuc nyuur cieŋ lɛt ɛ gaat kɛ la ci cieŋ. Ba wä nuni cieŋ mi dɔŋ dual kɛ kɛ nyuɔr lat nakä. Kɛn kɔn gua̱a̱th dhɔr. Madi madi. Tɛma yio̱w tëë lip kɔn message diɛn ma cikɛ ben ma. Ban ŋi̱i̱c ma bä lo̱k ji̱ yɔ ban mo̱o̱l len daan wee in ben cäŋ rial kɛɛl ni ci kɔn cam. Jɛn mi dee la̱r cikɛ pɛr ikɛ te yio̱w cä message diɛn cɛ jek. Gua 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 wä di̱t gua. Ma. Tɛk mɛn bi̱i̱dɛ ŋun dɔ ma. Ŋi̱i̱c te dɔ. Ŋi̱i̱c ma i̱ tuɔɔk te. La gat in ni ma ruɔ̱t ni. Ɛ te ja riɛr in bɛ car kɛ yam ɛ go̱o̱rä. Kual kui̱ny ma te ŋi̱i̱c jɛ bi kɔn jal go̱o̱l. Bi jal kɛ jal bä jal jal ɛ riɛk dee kɔn mat kɛɛl cɛn go̱o̱r. Akɛ nɔ ma dee kul gɔɔd ma dee riɛk jiö jɛ kɛ rɔɔd ci ŋuɔ̱n ɔ jɛl kɔn kɛɛl dee kɔn jɛ kɛɛl di kul mɛ dɔ̱ŋ jɛl kɛ ŋuɔ̱n. Ma ŋi̱i̱c jɛ ni a kɛl ma guami ma go̱o̱r kalɛ di tɛt ma. Ɛ te dee nɛ kul a tɛt guami. Oo, ma mi go̱o̱r mɛ gɔaa ma ŋi̱i̱c tɛt kal ma bɛ tɛt ma. Banu curɛ kok. Ma nɛ duŋ kal ma bi kɛn ku tɛt la kɛn ma ɛn a kuɔ tɔ̱ɔ̱c nɛ ɛn tɔ puɔ̱ny luaŋ ɣɔl. Ma kɛ ber ma banɛ tɔ̱ɔ̱c kä wum la gɔaa ma thil ni tɛt ma dɔ̱ kɔn tɔ̱ɔ̱c tɛn. Kä mɛ ji̱n go̱o̱l ɛn jal te ci pal jal te lɛl wä tɔ̱ɔ̱c nɛ ɛn ŋu lɛl kɔl ma dɔ ma dhol ma. Ma dhol ma di jal kɛ rɔɔdu ma dämar ma. Ma ji̱n ci bi li̱em ɛn rɛy tëëk ma ji̱n a wä ni ni wä duŋ. Mi ca la ji̱ tëë dee ma thum go̱o̱rä kɛ yam ɛŋu cu take care yourself. Ɛn kuat take care myself go̱o̱r nɛ cɛ go̱o̱r i̱ wur ji̱n. Ŋu. But ji̱n te ɛn ŋi̱ jiɛ duany ni negative kɛ positive mi ca i̱ juc ci nyɔɔ ben cua nyɔɔ ben juc kɛ kui̱ mɛn in ca i̱ wä ŋak raar nɛn ŋi̱ jiɛ di wä tuɔk jɛ kɛ jɔŋ ŋak i̱ yɔn nɛmɛ jɛn duac ma but tɔt cikɛ a sabun tɔtɔni. Ɛ jɛn kual duec jɛn nɔmɔ ni nɔmɔ risk kɛ lo̱ŋ ŋi̱ jiɛ. Gua̱n nɔ ɛn kä ruadä bä wuur kɛ kɛ. Okay, ɛn gua̱n nɔ.